Itu Karbi Anglong Autonomous Council pen 18,000 bighas solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longley pek ablo la penke la so project abangke 4,000 crore la pen la 18,000 bighas la bangso pek pe apran ke holadak arong kiduka tumphan an sitame telo chingbai la pen chekroi rap sar pen si la bangso a solar project aphan ke pek konlo la pen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha bangala puloje lada bang interstate a border lahai border pen ne kache raiji aphan sitame ilitum laso solar project dolo tangte lada cherai ponun po la pen ke arlo along yong si mane sungdun deji phodun deji along le phelang sitame nane akisung dokogi polande nitung Karbi Anglong Autonomous Council pen along ka prek adim sitame ke pek ponje phan lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chisik bonno nampak langoi nomor si lapen ke rada phan nilisi phone ke lo si kether ke hap lapen ke CM ta jong si lada jong si mane jong si la solong le kachera long padigdar dun yadun pulodang te pulis pa nebdia jaji la son kether ke hap la bangke rada phan ke bang hua lam chot la haya bangke nitung Karbi Anglong Autonomous Council pen claim ke la penalang litum kipu ye 15 kilometers adanga bangke reduction kado wedopo kheti bati da meme dajitam lasi lason kheti bati kado ke meme daji laso alam tawe जी पुलोतांग ते हेडी सोलार प्रोजेक्ट समवेक नहीं पलाम हवे सोलार प्रोजेक्ट कुपी बसी अबांग कप्रेक स्टेट तुमनांग रिजेक्ट लो पुलोतांग ते लद्दाख रेडिएशन हरमु थेतान दोदा आथेमा 15 kilometers away from the main place di hadak pen 15 kilometeran ke sa cuti kilong lepote dak ayo ke pran pan kahenu thetan lo ke number 1 lapen number 2 bange lalo jongsi border protect ji pulotaang thedi institution wan me ke hala dak thetan college wan me ason wan me lapen non son environment aphan jong situm protection pg pulotaang te plantation dai tum claim me ke forest department pen da claim me lapen rong da ki me non bangke rat atuma phan kapamang hu aphan chot la bangke nilitum ka chinya teng pulotaang te la habitation kona lo where else will go lasi nilitum APHLC pen ke arjap thiblo labangso ka che song bangke nilitum apichiru relu athema non bangke ilitum chini pe menangji bang da ka reject tang a project lo lake pen ke pachini ba ke thanang tung ke lahen lo labangke ilitum longlet na hokpo kidukila ka longle bang comment tu akai pene check in hin ke e karche do hala tuma long le dam de busi pusita koson se dam de depo automatic se lage 18,000 bighas bolote lage dam bek bolage lakel comment tu anengkan pene ki do tuma phan non amat pata issue nahi seta me lage project amen pen kali de project bidam de pen prabjen pen pata issue nang pada Assam government pen la 6 schedule backdoor pen mane anung na tu pen anung ang hap ana tu pen nang kilut si 6 schedule ka pipukra Karbi Anglong la pen di mahasau along le an ki chetum phan ka pachirai et ja phan si alang litum solar power plant pu selam lo la pen ke along kopini a company nang pilut ja phan si bor i lo la pen non claim bom lo borjan along ri a constituency along 18,000 bighas Chiri Suri Kriner Kep along le solar power phansi kipi det ya phansi ke claim lo lake backdoor phansi ke claim anung ang hap phansi nang ki lut lo lake ilitum along le ke chia tum phan ka pachirai et ya phansi lapen kidu ka tum along le ke plang atum ka chirai long et ji adani atum phan Reliance atum phan Ambani atum phan kipi et ya phan a plan lo labangke lapen lan chot takali lang phera long ta
suri ing koi chiri suri ing koi along le lata solar power aphansi ki piya phansia la dakta claim bomb lo